Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен иккӗшӗ уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗри Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртесси, тепри республикӑн кӑҫалхи хыснине ҫӗнетни. Ҫӗршыв Конституцине тӳрлетӳсем кӗртесси ҫинчен калакан саккуна ҫак кунсенче Мускавра Патшалӑх Думинче йышӑнчӗҫ. Унтан Федераци Канашӗ ырларӗ. Йӗрке тӑрӑх асӑннӑ документа регионсенче те пӑхса тухса хак памалла. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, тӗп саккуна кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем патшалӑх тытӑмне те кашни ҫыннах пырса тивеҫҫӗ. Депутатсем пулас ҫӗнӗлӗхсене тепӗр хут асӑнса тухрӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳрессе ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн сессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Паллах, саккун йӗркипе асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене Патшалӑх Думипе Федераци Канашӗ ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн Президент тӳрех алӑ пусса вӑя кӗртме пултарать. Анчах та ҫӗнӗлӗхсем питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине кура Владимир Путин тӗп саккуна кӗртекен улшӑнусене пӗтӗмпех халӑх сасӑлавне кӑларма сӗннӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Чӑнах та, Раҫҫейӗн хальхи Конституцине 26 ҫул каяллах йышӑннӑ. Унтанпа патшалӑх тытӑмӗ те, экономика та, халӑх пурнӑҫӗ те питӗ улшӑнчӗ. Паянхи самана нумай пулӑма ҫӗнӗлле пӑхса хаклама хистет. Пирӗн ҫӗршывра пулса иртекен юхӑмсем те тата тӗнчере пулса иртекен юхӑмсем вӗсем хистеҫҫӗ, мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисене килӗшмеҫҫӗ Раҫҫей мӗнле аталанни, мӗнле никӗсленни, мӗнле ҫирӗп пулни. Ҫавна пула, паллах ӗнтӗ, пирӗн хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмеллех. Уйрӑмах мана килӗшет ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президентне тата та хӑйӗн кандидатурине тепӗр суйлавсенче, президент суйлавӗсенче тӑратма май пани. Ман шутпа ку тӗрӗс, мӗншӗн тесен Владимир Владимирович Путин пирӗн вӑл наци лидерӗ, патшалӑх лидерӗ. Ӑна халӑх хисеплет, халӑх пӗлет, тӗнчере питӗ хисеплеҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗ Конституцие кӗртес текен улшӑнусемшӗн кар тӑрсах сасӑларӗ. 38 депутат пур ҫӗнӗлӗхе те ырларӗ, виҫҫӗн тытӑнса тӑчӗҫ. Аса илтерер, тӗп саккунри ҫӗнӗлӗхсемшӗн ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм халӑх сасӑлавӗ пулать. Депутатсем пӑхса тухнӑ тепӗр пысӑк ыйту – республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртесси. Ҫӗнелнӗ бюджет Чӑваш Ене малалла аталанма пулӑшмалла. Пӗтӗмпех хысна укҫин тупӑш пайӗ малтан палӑртнинчен 6 миллиард та 115 миллион тенкӗ ытларах пулӗ. Ҫакӑ тӑкаксене те ӳстерме май парать. Калӑпӑр, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалуне ҫӗклеме, пепке ҫитӗнтерекен килйышсене укҫан пулӑшма, республикӑри ача амӑш капиталне пысӑклатма, тӑлӑх ачасене уйрӑм хваттерпе е ҫуртпа тивӗҫтерме, вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫӗршыв шайӗнче паракан 75 пин тенкӗ ҫумне ятран тата 25 пин хушса пама. Владимир Путин икӗ уйӑх каялла хӑйӗн ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама та хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, ача садӗсенче хушма вырӑнсем тума, шкулти класс ертӳҫисене хушса тӳлеме, кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апат ҫитерме тата ытти те. Ҫавӑн пекех шкулсемпе сывлӑх сыхлав ҫурчӗсен пурлӑхне пуянлатма, ял хуҫалӑхне, транспорт тытӑмне вӑйлатма та кирлӗ чухлӗ нухрат пӑхса хӑварнӑ. Районсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртме пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кун пекки халиччен нихӑҫан та пулман. Бюджет йышӑннӑ чухне тӗрлӗ парти пайташӗсем кӑлтӑксем шыраса ытларах чухне хирӗҫле сасӑлама хӑтланатчӗҫ. Ку хутӗнче вара пур депутат та пӗр шухӑшлӑ пулчӗ. Патшалӑх укҫи-тенкине епле усӑ курас тени пурне те тивӗҫтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.